Aduh. Kenapa itu? Loh, nggak direkam dari tadi, Jekis. Dengan donian itu kita namamu kaparan, dengan manian molotui konsirang unang polabe hita mardongan hasian holana mambain hacit ni rohai. Arian nang borngini saibu sisaun rohaki bohado ujungi hubungan tahasian sayuri pudo ito setia hosalelengong hape nomor 2 holong dipudiki tersongon bunga na malos diladangi songoni marohaki nunga malala dauri pun songoni dibahen ho anu na jodoh asa gini kapi tersongon bunga na malos diladangi songoni marohaki nunga malala dan huripu songoni dibain kolongi gabe meamu Saima ito Saima sude Saima holanau nagabe korbanmu mari suang hari manang tiki holana lani cinta palsumi. Hi guys! Thank you!